Campeonato di futbol Division di Honor a continua diasabra cu dos partido. Den e prome partido e tricolornan di Solito, RCA, despues di dos empate, a baha brabo y ta golea Brazil Juniors 12-1 cu seis gol anota den e promer tempo y seis den di dos tempo. Den di dos partido diasabra Estrella cu dia pa dia ta hungando mihor futbol ta topa River Plate. Ta sali den e promer tempo ta anota nan promer gol. I na di 45 minuut a anota nan di dos gol pa halftime bai aden 2-0 pa e muchanan di Santa Cruz. Di dos tempo a kumsa ku River Plate ta anota pa korta ventaha, pero Estrella ta hasi wega 3-1. River Plate no kier a keda atras, a pone preshon pa anota nan di dos gol, pero e oloshi a yega 90 minuut i Estrella ta logra otro viktoria i ta solitario na di kuater lugar riba tabla di posishon. Bon seido de futbol Divishon di Honor, pero mirando e resultadonan di futbol Divishon di Honor e aña aki, tur hende ta pidi pa bin kambio. Desde ku señor Nilo Cruz a bira presidente di AVB un par di aña atras, el a kambi'é pa dies ekipo. Pero ningun presidente ku a bin despues ta tin e kurashi pa bisa klupnan, ey, nos ta bay bah'é bèk na ocho. E mester baha bek na ocho. So e desastre ku ta pasando den nos futbol. Mira nos skor di 12-1, nos no por sigui asina aki. Fanatikonan ta bai fe stadion. Mester oye un president ku tin e kurashi pa tuma un desishon. Ey shownan ban vota, nos ta bai kambi'el. Pero presidentnan ta steun superclubnan mas abou pa nan keda na kabes pasobra eynan kos ta dushi dushi.